April ni som le pakua ania chakma autonomous district council election May ni kuwa sang ni somni pathuma nei tura MNF party chuanin official candidate tur an puang felta a chakma autonomous district council in thlanpui lo om tura hian Mizoram state a rural lai MNF party chuan Voin Khan official candidate tur hian puanga bial om zong an chu vek don ani Boropan Suri Uana Purasik Mohan Chakma hi MDC tram nga lo ni to le MLA po lo ni to ania CADC a hianin CEM le dit mun poimo tak lo chel to ani Boropan Suri Trua Sanjip Chakma ani hi mithar ania Chotagui Suria Arun Kumar Chakma MDC tram ni lo chel to ani Bazai Sora Anil Kanti Chakma ani po hi tram ni MDC lo ni to ania Kamala Nagar Nota Durzadan Chakma MDC tram khat lo ni to in CEM le ni na poimo tak lo chel to a Kamala Nagar Sauta H Amares Chakma CADC a hian chairman le ni na poimo tak lo chel to in MDC a thum thlantlin a lo ni to a Kamala Nagar Oisa Sanjeev Chakma CADC a executive member ni to in MDC a khat thlantlin a lo ni to a Udal Thana a Ajoy Kumar Chakma ani hi CADC a MDC thum thlantlin a lo ni to a Uguda Suri Sauta Sundar Muni ani hi mitharani Mondira Sura a Amit Bayan Chakma ani po hi mithar ani Ajasora a Subaranta Chakma ani po hi mithar bok ani a Maniabab Sora a Uday Tongchongya CADC a hianin MDC a khat thlantlin a lo ni to a Vasai Tlanga Kalasoga Chakma ani po hi mithar ani a Longpui Gata Doyal Chandra Diwan ani hi MDC tram khat nominated member ni in lo chel to a Rengasia a Prema Ranjan Chakma MDC a thumni thlantlin a lo ni to a Damdepa Hiranan Tongchongya ani hi CADC a member le ni na poimo tak chelin MDC a thum thlantlin a lo ni to bok Zarul Dubasora a Lakhan Chakma ani hi MDC a tan voi khat thlantlin a lo ni to a Ful Tulia Kalikumar Tongchongya ani hi CADC a CEM chairman le EM le ni na poimo tak lo chel to ni in MDC a thumnga thlantlin a lo ni to ani Devasora Sauta Subhas Basu Chakma ani hi mithar ani a Parva a Robin Chakma ani po hi mithar bok ani heti hian MNF party a candidate tur te hi Tonriat nei le senior tak an omlain MDC a latling ngai lo mithar tia soi thei mi pasari an ombok ane